Dhaggete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterna allu angarigovenna ingabi dibilo yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawa usurretai Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredainonai ittekelellinke kaatena. Mootichi baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Isi eltonni techono itiyo agaappenni Maganu qaale xiinxalinammora xaandoommo layinki rosonke yaate konni sasi agani giddo. Qaagginayinte gede roduuwanke konni sasi agani birxichi yaannohu Rest in Christ ወይም fooliishsho Yesuusinni yaannoho. Hakkuyi giddo sa'u lamalara umi roso ledo ronse ka'ne techo layinki roso ha'ne shinqoommo aninna Paaster Beyyene Baraasihu Maganu addi asse maassiraonketa ammanneemmo. Techo layinki rosi birxichi yaannohu Restless and Rebellious fooliishsho hoogiyohanna shittiyoha fooliishshiweelonna shittaa yaannoha yaanno birxichinni ተቅበዝባዥና አመፀኛ አማራፊን yaanno birxichinni Maganu qaale ledo la'neemmoha ikkawo Maganu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa techo huuccatto asse hanafankehu Paaster Beyyene Baraasiho. Hakko daafo ane leyo umi widoonni noonke xa'mo kayinsenna qummeessa la'ne ka'ne yanna isira uyineemmoha ikkawo. Techo qummeessinke haraminohu umi Qorontoosi 15 aaninniiti. Maganu qaali togo yawo. Ingilizete Amaarunna Sidaamu afiinni la'neemmoha ikkawo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study, and by God's grace, we are doing lesson 2 in the quarterly series entitled Rest in Christ. Today's lesson 2 title says Restless and Rebellious, and the memory text is taken from 1 Corinthians 10:11. I read from the New King James Version. Now all these things happened to them as examples, and they were written for our admonition, upon whom the ends of the ages have come. Brothers and sisters, the study continues in Sidama language, but the same content is available in English and many languages of the world. Some of the places or the sources where you can get, we recommended at the beginning and end of these studies. If you listen Sidama language, please stay with us throughout, and if not, please speak the language you speak and let us study the word of God together. God bless you all. የተወደዳችሁ የእግዚአብሔር ልጆች እንደምን ቆያችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር ለዘላለም የተመሰገነ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የእግዚአብሔርን ቃል ያጠናን ሁለተኛ ትምህርት ላይ እንገኛለን። በዚህ ሩብ ዓመት ማለት ነው። በክርስቶስ ማረፍ ወይም እረፍት በክርስቶስ በሚል ርዕስ የዛሬ የሁለተኛ ትምህርት ርዕስ የሚለው ተቅበዝባዥና አመፀኛ የሚል ሲሆን የመግቢያ ጥቅሱ የተወሰደው ከአንደኛ ቆሮንቶስ 10:11 ነው። የእግዚአብሔርን ቃል እንዲህ አነባለሁ። ይህም ሁሉ እንደ ምሳሌ ሆነባቸው፣ እኛንም የዘመናት መጨረሻ የደረሰብንን ሊገስጸን ተጻፈ ይላል። ስለዚህ ተወደዳችሁ ወገኖች ይህንን ጥናት በሲዳምኛ ከኢትዮ አጋፔ አብረን የምናጠና ይሆናል። ምናልባት ሲዳምኛ ማትሰሙ ከሆነ በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞና ትግርኛ ከኢትዮጵያ ቋንቋዎች እንዲሁም ደግሞ እንግሊዝኛና ሌሎች በርካታ ቋንቋዎች የሚገኝ ስለሆነ በምትችሉት ቋንቋ አብረን እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። የተወሰኑ እነዚህን ጥናቶች የምታገኙባቸውን አድራሻዎች ጠቆም አድርገናል። በዚህ ትምህርት መጀመሪያና መጨረሻ ላይ በጽሁፍ ማለት ነው። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa qummeessanke Sidaamu afiinni la'neemmo yannara iillinummo umi Qorontoosi 15 aana Maganu qaali togo yawo. Kuni baaluno insa aana ikkinohu lawishshimmaati. Ninkeno diru goofimarchi iillinonkere seejjara borreessami yawo. Tenne aanaati addi addi xa'mo Paaster Leo kayinsayi sunfeemmohuna Paaster Mootichu maassirohe konne restless and rebellious ወይም ተቅበዝባዥና አመፀኛ ራታዊዮና ሽትዮ ሀ yaanno birxichi aana addi addi hedo kayisattonke. Umiti restless in a wilderness ወይም halallitte basera fooliishshiweelo raataawiyoha yaa mayyaateti ayeoo la'aho kowii afi'neemmo rosino maati? Layinki hedo kayisattonketi it's contagious ወይም koye mitu mitu xibbi gede ku'uyinni ku'uyira sa'aaho ተላለፋሆ አማራ afiinni መተላለፍ ይባላል። Mittuwi mittu widira sa'aaho yitawo hedo xaano kayisattonke. Suffeno restlessness leads to rebellion ወይም fooliishsho hooga raataawa shittate widira qolte massaggawo yaannohanna tenneno an intercessor mereero e'aaho አማላጅ ወይም mereero e'e huuccaaho yaannoha gumuloteno faith versus presumption ammananna lawisiisa ammana lawa yitawo hedo aana Maganu qaali yaannota kayisattonke. Huuccatto assite hanafattonke ikkaho Paaster Mootichu batise maassirohe yanna ateranna Maganu qaalira uyineemmo maassami. Mootichunni baxantinoonniri roduu meyahu labbaahu waaju akkale keere hee'noonni Mootichu Yesuus Kiristoos su'minni baalankanni keere hee'noonni yaammo'nera afi'reemmo. Techonke roso lamalate mitte shiqinsheemmoha techonke roso haare shiqoommohu aneeti Bayyanaati. Techonke rosi sayikkiho እና sayikki rosooti. Techo roso hananfammora balanxe Magano huucci'neemmo. Maganonkenna Annanke oottonke kaayyo daafira agarooshshikkira allaalattonke daafira ninke ledo nootto daafira galaxxineemmo. Afi'nummoro hoongummoro bunxummorono duroo'minummoro umbummorono ka'nummorono ikki wote busha yannara dancha yannara ninke ledo nootto daafira galaxxineemmo. Techo geeshsha iillishshonketi ate angaati. Kunni albirano hexxonke ateeti. Tenne yanna ate Maganinkera sayinse uyineemmo. Qullaawu ayyaanikki mereeronke ikkawo gede xa tenne xiinxallowiinni mittoricho heeshshonkera horonsi'neemmoricho afi'nammora ati kaa'linke, arrawonke surrenke baala Qullaawu ayyaanikki hunda ikkita gede huucci'neemmo. Macciishshoottonke daafira galatami Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni huucci'neemmo. Ameen. Techonke timirte sayikkite. Tini timirte ditecho callitina ikki yote lamalate mitte gabbineemmo timirte disokkatete dani shiqqaatena wona dandiinoommero hasaawu gede ikkite mannu gaamote ofolleenna 12 woy 10 manni ofolle hasaawaho mittu xa'maho mittu qolaho mittu hedo aanno hatto assinayi fironsaara shiqqeyote እና koye kayinni xa interneete aana hee'noommo daafira mannano afi'rummo gede ani koye ani noommowa afi'reemmokki daafira tenne konne roso Sidaamu qaalinni shiqinshammoraninna rodii'ya Atikilti dandiinoommohu. Mannu qaalisi Sidaamu qaalinni rosaraati. Kun rosi lowo qaalinniiti ነው alamete aana. እንግሊዘኙ ነው፣ addi addi አይነት qaali ነው። Itoophiyaho nafa Amaaru afii no, Oromonnihuno no, xa Sidaamu afiinni wo'naalla hee'noommo. Sidaamu afoo egentinoonniri baalu mito mitoote kaa'litininkero hedo'ne uyitiniro dancha. Techonke rosi sayikkiho. Restless and Rebellion yaanno ዋናው birxichi ተቅበዝባዥና አመፀኛ ያተማኝ። Restless yinannihu fooliishsho hoogate, kawanna kawa kabbi facci yaate yaate, kabbi facci yaate, fooliishsho hoogate. Rebellion yaa kayinni maahoyye yaa giwate, wolqa afi'nohura Maganoho ikkate dandaanno, mangisteteno ikkate dandaanno, gimbi yaate. Gimbi mito mitoote hakko iso mito reroon ollollayi kayinsayi hiiqqaqqinayi gimbi yaate, horo dasseen yaate, gimbi yaate. Na fooliishsho hoogate daafira maahoyye yaa giwate daafira, gimbi yaate daafira xa techonke xiinxallo aana la'neemmo mannu Maganoho gimbi yino yanna nooti la'neemmo. Sai xibbi diri giddo mito mitowa baatto huxidhaa wote mannu mittoreno afikki balaxxe saada gaxigalla balaxxe affiyo yanna noota macciishshineemmo, la'neemmo ikkiyote mito mitowa nabbambeemmo wote baatto huxidhara mitiri ikkaa wote ayino kulinsakkinni malaatuno leellikkinni assite affaata daffoyina saada dubbo heedhawo gaxigalla cea galadu daaniichu balaxe afe fooliishsho ganna la'neemmo. Xa fooliishsho gate daafira tasaamba hee'noommo. Restless yaanno qaali fooliishsho ga kawanna ka'a higawo yaate. Woda jammara, woshshu dusa jammara, maati kuni mayira ikkayi noorichootiro mannaho dileella, insara leelleyonsari mannu afeyokkiri yaate. Na mitu mitu xooqateno wo'naalteyo wotino yaate. Mitte hige tsunami yinayi lolahi daye gobba huni wote saada balaxxeeti lolahu dayikkinniiti ayino kulinsakkinniiti tini gaxigalla xooqa jammarteyo mito mitowa. Mannu ooso nafa huwatate dandiitannokkiti baattote millimmo, baatto millitaa wote daaniichu dubboho no balaxe afe fooliishsho hoogiyo yitawo kunni rosi aana nabbawoommo. Fooliishsho hoogiyo, fooliishsho hoogiyo yaa mito wote ale gedo daa, mito wote woro gedo daa, mannu illete la'aahu maatikka makkiyokka kuni yee qarramanno maala'la geeshsha yaate. Koye saada gaxigalla massine worrayi darga zuu yinayi darga hakko noo gaxigalla baala balaxxe affe huuro macciishshiishshiyo kawanna ka'a higgayi dodantayi qarrisiyota la'nayi. Techonke rosi aana Mootichu Yesuusi Kiristoosinni fooliishsho hoogiyo manni hattoo mannaati, hatte gaxigalla gedee manni. Daannoricho daanni noota balaxxe affiyo daafiraati hatti gaxigalla nafa hatto ikkitehuna mannu Mootichu Yesuusi Kiristoosinni fooliishshira hoogiro cubbisinni ka'nohunni Mootichu fooliishshira hoogiyo manni hattoo manna. Hattoo manni kayinni Maganoho nafa maahoyye diyaa. Fooliishsho hooganna maahoyye yaa hoogate daafiraati hasaamba hee'noommo. Hakku Mootichu Yesuusi Kiristoosinni fooliishshira hoogiyo manni Maganohono maahoyye diyaa. Maganu yita nafa dihara. Ateyo Israeelete ooso. Dhagge la'neemmo. Techonke rosi haaraminohu Zewulqi maxaafa 12te, Zewulqi maxaafa 13, 14tenni sasenta fooliishshonni haaramino techonke rosi. Israeelete ooso Gibitsete gobba agurte fultu gedensaanni mitto diro hadhe Siinaho yinanni darga iillitu. Siinaho yinanni darga iillitu gedensaanni dadillu macciishshamiyonsa, fooliishsho hooga, hembeelama mimmituyiwa hattoorichi macciishshamiyonsa mereeroho Maganu mereeronsa hee'reenna isi massaga hee'reennansa hudidhaa iimi sagale dirtaansa kunni mannira goodhaa wote kinchu kolishshu kinchi waa fushsheenna aggaa barra arrishsho gantaansakki gede gomicho massagaansahu hashsha tunsaansakki gede arrishsho massagaansati hatto ikkitae la'mite Maganun uddanonsa digooffiyo diinu daanno wote Maganu kaa'lannansa diinansa ngaanay Maganu kaa'leenna shortaa hakko heedhe doogote aana gunguma jammartiyo hembeelantiyo xateyo hembeelamate daafira fooliishsho hoogate daafira hasaambeemmo. Fooliishsho hoogge gunguma jammartiyo maati kaiminsa Zewulqi 11 kiiro 1 sajjina 3 geeshsha la'neemmote Maganu aanaati gunguntiyo Muse aanano gunguntiyo mayyite bashsho Gibitsete hee'noommo wote maala inteemmo Gibitsete hee'noommo wote maalaho sagale baaqula inte duumonna waajjo shunkurta inte qilxi'me inte Gibitsete heeshsho gatteyo hattee borojjimma yorti hattee borojjimma qallitiyo xa kayinni hashshano barrano tenne iimi dirtaa sagale manna calla intayi hee'noommo lubbonke cee'mitiyo konne mannaho yinanni sagale hatti mannaho yinanni sagale iimi dirtiyo sagale dimannu kishiyote lowo geya coommitaa sagale ikkitiyota qaalu kula hakko iso baxxu gede assidhe qishirase dandiitanno ninke buddeena gide assine inteemmo waasa inteemmo gede hasidhuro molcho hasidhuro tima hasidhuro qeeqqalo assite baxxu gede assite hakkoye insara woyyaansa doogo assidhe loosidhe ittawo iimi dirtiyo sagale hatto ikkite heedhe mulla mittoreno baattukki loosukki Maganu heennansa itta heedhe gunguma jamma hembeelantiyo yaate fooliishsho hoogge mittoreno hooggukkinni taaganke buxima woyyitaanke ninkera togoo manna massaga lowo geya ayirritanno hembeelamayi noo manna fooliishsho hoogiyo manna Maganunni tassi yee ofolleyokki manna galatami Magano yee ofolleyokki manna hattoo manna massaga massaggaarra gashshitaarra lowo geeshsha ayirritanno. Maganu tenne afiyo daafira konne qarra Muse noo qarra afiyo daafira Musera kuni gashshooti ayirriyosi daafira mayyisi Muse axa konne manna callikki daafurtootina lamalaawo mancho doori. Lamalaawo mancho doorte na ani atera oommo ayyaana beehe insarano eemmonsa kuri lamalaawo manna ate doorittohura. Insa aana qullaawa ayyaana'ya woreemmo. Insa no gashshootu giddo darga afidhaa gede yaate. Xa Musera dayirraati coyi baalu beeqqite adhitaa gashshoote. Na Maganu hatto yii Muse Maganu qaale macciishshe manna doori. Maganuno qaalesi ayirrise hakkoye doorammo manni aana ayyaanasi duni. Gamu himano calla nafa coyidhiyota matsaafu qaali kulawo yaate. Tini giwa rebellion yaanno qaali Maganu aana Nafa gashshootu aana noori aana nafa fooliishsho hoogino manni ishshi diya maahoyye diya. Mittichu manchi heeshsho giddo jammarantino hatti hembeelama sa'ao yaate. Annu aana ka'inoti beettoho sa'ao. Qachaho hadhao. Mittichu manchi qacha baala hunate dandaanno yaate. Techonke rosi aana wolunni mittu mittowa sa'ao xiwanaati yaanno konne. Di ane giddo calla gattaate hattina anewi sa'e wolewa hadha hatti fooliishsho hooganna maahoyye diyeemmo yaa Maganu aana nafa mannu aana nafa gashshootu aana nafa ka woleho xiwanu gede taraabbaate yaate. Mittuwiinni ku'ira sa'aate. Zawulqi maxaafa wona 16 fooliishshooti la'nummohuna Israeelete ooso Maganu aana gungunte ninke bashsho maala baaqula shaana baala waajjonna duumo shunkurta inteemmoreeti. Qilximme inteemmoreeti. Xa kuna maala hongummo yite gunguntu yummo'nena xa 12 fooliishsho aana kiiro 1-3 geeshsha nooha la'neemmote Muse rodii Aarooninna rodoosi Miyaati Miiriyaami rodiinsa Muse aana gunguntino. Afoo fushshite dicoyidhino Muserana he'mitino Muse lamu. He'mitino. Mayyite he'mitu? Umita mayiraati kuni manchi Muse kolishsho mancho adhinohu? Museti galtesi Itophiyawete yaanno matsaafu. Itophiyawete yaanno. Kunnira mayiraati kuni manchi kolishsho dana afidhinota Itophiyawe adhinohu? Mitte seeti. Layikkiti kayinni hinaaso. Hiittoo hinaasooti? Mayiraati Maganu ikkiyote Muse aana calla Muse widoonni calla coyi'raahu? Ninke widoonni dicoyi'raa maa? Yite Muse Maganu tenne yee togo yee yaannote hatte macciishshitu gedensaanni hinaasu wo'minonsa yaate. Muse dimacciishshino tennena Maganu kayi macciishshino he'mitayi noote. He'maa manchi baalu hemaano assitawo gede insa uminsara calla coyidhino. Muse xawisse dixa'mitino hatte hemaano xawisse coyidhino akkiyote. Badheeniiti coyidhino. Badheeniiti insa hasaabbeyoona Maganu kayi iima heere macciishshino Muse aana gunguntanni noota. Kuni baalu mulla korkaata mulla bitiyorichootina waannu giddo maaxame noohu maati? Hakkoye lamalawu manni dooramihu gedensaanniiti kuni kaio. 16 aana fooliishsho aana lamalawu manni dooramita la'neemmo Muse kaa'lara gashshooto. Hakkoye gedensaanniiti Aarooninna rodoosi Miiriyaami Muse aana gunguma jammartino. Kuni xaabbitu koye coyidhu korkaati mulla badheenni worri maaxammori no yaate. Maati badhee maaxamewori insarano Maganu gashshitawo gede darga uyinonsana xa insa gashshoote wolu beeqqitaari daggino daafira hinaasu wolqansara silxaanensara giwisidheeti hakkoye manna doorammo manna. Insano dooranteyowe Muse calla dikkino gashshawo insano gashshootu aana darga afidhino. Zetzaafi maxaafa fulote maxaafa 4 kiiro 16 19 geeshsha nooha la'neemmo wote Maganu Muse soyisi wote mayyi? Musera coyi'rayi rodiikki Arooni dancha coye egenniyo mancho ikkinota afoommo. Coyi'rate dandaannoha coyi'rate dandaanno mancho ikkinota coye egenniyo mancho ikkinota afoommo. Kunnira ati callakki dikkoottona waajjitooti. Qaale ate raeemmo ati kayi rodiikkira Aaroonira kulatto isooti coyi'raahu Ferioonira dancha gede kulaana waajjitooti yinosita la'neemmo. Muse assaare baala Arooni mitteenniti no. Hakko iso Arooni beetekiristiyaanete kaahinicha dirsis. Wole hinaaso dasi. Hinaasu wo'mitewota la'neemmo lamunku. Miiriyaamino gashshootu aana noo hakkiichi xe'inota dikkitino. Mikiyaasi 2:4 aana Mikiyaasi 2:4 aana Miiriyaami daafira coyi'raarichi. Gibitsetenni fushshoommohe, borojjimmatennino woxxoommohe, albakkiinnino Musenna Aarooni Miiriyaamino soommohe. Israeelete oosora coyi'rayi umita Gibitsete fushshummohe, borojjimmate woxxummohe, albakkii hadhaare Muse, Aarooni, Miiriyaami oommohe. Maganu Israeelete ooso massaggara Muse kaa'litara woriyonsa mannaati kuni. Gungumate dihasiissanno. Hedo xa la'neemmo wote Miiriyaami ikkitukki digattino tenne hedo abbitinotina lamalaawo manni dooramihu gedensaanni isi mayiraati kolishsho mancho adhinohu? Isi mayiraati Maganu isi widoo calla coyi'raahu? Yitaa hedo abbitinoti hedo Miiriyaami ikkitukki digattinona ise su'maati balanxe la'neemmo. Kunnira Maganu xiigu higaninosi. Xiigu biso baala waajjo assaate. Waajjo assa. Ise wona kolishsho mayira adhino yitihona eeshshi kolishsho giwattaro biishsha asseemmohe waajjo asseemmohe yinoha lawa Maganu. Bisose waajjo assi. Xiigaame assinosi. Aarooni ise gede xiigu kisoommero ikkawo Israeelete ooso gamba yitaawa dunkaaninsa giddo eate didanno. Kaahinichaho isi qeesichahona qeesichu looso loosa didandaanno xiigu kisoommese. Higgensa difajjitaatte. Iso dikisino Maganu. Coye kayissewotino Miiriyaami ikkitukki digattino. Hakkuyi gedensaanni Maganu Miiriyaami qaxxaasinota la'ne. Na Aarooni Maganunniwa huucceenna Maganu hursiyosera no kiiro Zahulqi 12 kiiro 13 geeshsha la'neemmote Aarooni rodoosi daafira huuccinota la'neemmo. Tini dancharichooti kuni. Cubbinke ka'noonnino ikko mullano ikko mittu manchi aana qarru iillaa wote Maganunniwa huucca danchate. Aarooni rodoosi aana xiigu iillota lai wote Magano huuccino. Magano so'noommona maarinke ite huucceenna Maganu hursiyoseta la'ne. Beetekiristiyaanete massaggaari aana gunguma dandiinanni. Gunguma dandiinannina gunguma coye disoorta. Coye soortaati hasaawate Magano huuccate. Magano huuccinanni wote daafurrohu jawaata. Uyihu kaa. Coye biddiya suwaa yaate. Shokkiyohu suwaa. Kunnira Maganu manni mereero, beetekiristiyaane gashshitaari mereero, ikko gobbaanni gobba gashshitaari mereero no. Ushaari la'nanni wote umita xawinse coyi'rate. Layikkita Magano huuccate ikkina he'manna gunguma coye diwoyyeessito. He'minoyi daafira badhee coyi'no daafira coye millino diyaanno hakkiichi roore bushaho ikkina busheho disiyanno he'minoonni daafira. Kunnira hemetewiinni xooqate hasi'ro. Xa wona Israeelete ooso gunguntu maala hungumote xa koye hakku xiwani Israeelete ooso baala amadi xiwani gungumannihu Museranna Aarooniranna rodoosira Miiriyaamiwa sai gungumate xa la'neemmo. Fooliishsho hoogate taaga wona yuummo saada gede kawanna ka'a higate kabbi facci yaate hembeelamate dambalu bati'no baari gede bubbe kawanna ka'a assitawo haqqicho gede fooliishsho hoogate. Hattoo manni maahoyye diyaa Maganoho. Hattoo manni mangisteteno maahoyye diyaa. Uminsara fooliishshirinokki manni. Hattoo manni wolu aana gunguma baxa. Hattoo manni wona boodu aana lamu sasu aana kalaqamino qarri hala'layi hala'layi hare gobba baala iillawo yaate. Na fooliishsho hooga maahoyye yaa hoogate gimbi yaa abbitaa yaate. Maganuyi fooliishshira hooga Maganuyi fooliishshira hooga mancho teese ofollaakki kabbi facci yaanno giwaamayi haraa gimbi yaannoha Maganohono gashshootu aanano hajajamaakki afi'ra. Maganuyi fooliishshirino manni kayinni sunuyi geawa yaate. Mitiri daanno wote dimuddama, coyrate dimuddama, hanqate dimuddama. Maganuyi fooliishshirino manni sunuyi huwatate hara layirayi coyira layirayi hara. Israa'eelete ooso Kanaaninni Siina wona Siinahooti gunguntuun hakkiichi fulte doogonsa hadhe hige heeshshonsa waa baala gungumate wo'mitinote hadhayi hadhayi mamira iillitawo Kanaani iillate shiimuri gatino. Kanaani noo danna akkawaawe iillitino. Iillitu gedensaanni Muse 12 guungisitaare soye Zewulqi 13 la'e guungiissitine amme hanni hatti gobba maricho labbaaro wolqansa mageeshshitero mannu hiittoohoro ite hatti gobba taaga yini gede malawonna ado xorshantaatero ise hiittootero baalare la'ine galagalte higgine kultinanninkena hadhe yee 12 manchos. 12 manchi hattee gobba marte Kanaani e'e guungiissitino baalare. Baalare kawanna ka'a higge la'u gedensaanni galagalte daggino. Higge tayinta lamewa beehantu daggu gedensaanni. 10 mitto coye coyidhanno, 2 baxxinore coyidhanno. Israa'eel kuni Iyyaasunna Kaaleebi 10wiinni baxxitino hedo afidhino hattee la'ino gobba daafira. 10 hedo kayi mittete. 10 mayyitawo? 12 giddo 10 likkete yininte gede hatti gobba malawonna ado xorshinanni yininte gede hatti gobba faayyate guma dukkee daggino hatte gobba guma gama ille'ne la'ine abbinoommote faayya faayya guma hakko laalloha haadhe daggino. Kayinnilla hatte gobbara heeraa manni likkete aleenni bareeda mannaati, du'ma mannaati, diqeelamaa mannaati. Quchuminsa baalu kichu huxxaminoho, milli diyaannoho, hojjameeyye manni, wolqaataamu manni, hojjataamu manni heeraa hakko. Woroonni Amaaleqaawiyaan heedhaa. Iima ilaalu aana Keexaawiyaan, Ebuusaawiyaan, Amoraawiyaan ofoltino. Hatte gobbara heeraa mannanna ninke togo assine taashshine la'nanni wote. Ninkensa albaanni kanchafareho. Hatti la'nummoti gobba manna ittaate umise. Hattoo sokka haadhe daggino. Hattoo sokka didandiinanni assate horo didandiinanni. Manna daafursitaate kaajjado mancho nafa leqe assitaate. Kaajjado mancho kaajja uurrino mancho leqe assitaa sokka haadhe daggino. Hatte sokka macciishshituhu gedensaanni Israeelete ooso wodani leqe kaajjate dandiino. Iyyaasunna Kaaleebi kayinni hanni mitte gine macciishshe manni yite Kaaleebi ha'no fullo ragi'no konne manna qeelate dandiineemmo. Zehulqi 13 2 lamala 36 geeshsha nooha ha'no fullo ragi'no konne manna qeelate dandiineemmo. Lame hedo daaggu yaate. Mitu ha'noonke yaannohu, mitu ha'no yaanno. Ha'noonke yaannohu tonne waajjeho. Ha'no qeelleemmona yaannohu lameho. Maara qeela hooggaho. Wona doogote hunansara fushshiyonsa. Taaga di baaru lame badameennaati fultuu baara. Taaga di hamashsho lekkansa kaxxiteenna hamashshu mittore assinsakkiinti fultuu. Konne barra konne diro wo'ma doogote uddanonsa gooffun goodhawote di waa hayikkisannansaati kinchu fushshe kageeshsha iillitu. Maara abbatte Maganu wolqa taagata. Baara hakkoye duumu baaraati yinanni fultu gedensaanni difaarsotenni Maganu gede wolu dinotu. Xa hatte habbeensa hakko manni albaanni kanchafareho. Mayyaate ani kanchafarchoho yaa. Maganu manchi hatto asse coyiraa. Maali tini hojja? Maalu hojja hakko iso. Hojjaameeyye mannaati. Maalu hojja. Ninke kanchafareho insa hojjaameeyye. Ise mageeshshichi badooshshi heeriro hojjaameessu manchinna hojja haranchu manchi mereero nooti shinqichote badooshshu shiimaho. Hakkeeshshi geya kanchafarunna raa geeshsha ninke kanchafareho. Insa hojjaameeyye mannaati. Ninke wolqa diafi'noommo insa wolqa taammaho. Wolqaataamu Magani ledonsa mayira waajjite? Daga baala Iyyaasunna Kaaleebi ha'notannori dandiinannitaari abbituta hedo agurte didandiinanni yituta yituri abbitu hedo hattee haariyo mannu baalu insaati halaale coyidhino. Muse aanano Maganu aanano gumu. Iyyaasunna Kaaleebi kinchu gante shaate afidhino. Mayira togo yitino? Maganoho mereeroho ayirrinyesi leellisheenna kinchu ganinsakkinni gattino. Woleteemmero hakko urte Magano faarso faarsateeti hasiisaansa. Wodaninsa shiiliyotaati la'neemmo. Xa doogo baala hadhe gudduhu gedensaanni dannahotino eate shiimure gatiwonsa. Xa galagale badhe qole Gibitse massagaankeha doodhino. Gibitse higge hadhoommero taaga fultu baari xa layikkita beehameenna baaru mereero sa'a yede deemmo. Marturo Ferioonino agare no. Xa alba hige harate woletensara uyitanno badhe hinge ha'noti. Hakkuyi gedensaanni Iyyaasuና Kaaleebi uddanonsa darte togo akkite dadillensa leellishate uddanonsa darte roduuwa kuni manninkera buddeena sagale ikkaanke sagalete gede inteen konne manna Maganu ninke ledo waajjisinoon yite coyidhu insa yitura macciishsha agurreenna insa kinchu gante shitara hasidheenna Maganu mereero gatitino. Hakkuyira Maganu hanqe konne manna huneemma. 14 fooliishsho kiiro 15 12 la'neemmote Maganu mayii kuni manni isi ane mageeshshi geeshshaati mishaaye mageeshshi geya mishaaye ane insa albaanni assoommo murgo baala illensa la'ay mayiraati ammantaakkihu kuni manni ane ammantaakkihu mayiraati kunnira insa konne manna huneemmo ganeemmonsa xibbu ganeemmo ate kayinni Musera ate kayinni bayira daga asseemmo ate kayinni kaajjisheemmo batiseemmo yino. Hakkuyi gedensaanni 14 fooliishsho aanaati hee'noommo Zehulqi kiiro 13 kayinse 15 geeshsha la'neemmote Maganu konne manna hunate kai wote huneemmo yee kai wote Muse kunni manni daafira Maganunniwa girraawe Magano eeggate konne manna gatonay korkaatuno xa Gibitsaawuyaane macciishshituha ikkiro Maganu konne manna Gibitsete borojjimmayi fushshino taaga eesseemmo'ne yii gobba eessate dandiino yite ate Magano mishshawo. Kuni manni likkete huniyo. Kuni manni barra gomichuyi hashsha arrishshote massaggayi kawiichira abbitto manni likkete huniyona konne manna doogote hunittoha ikkiro kayinni la'aari wolootu wole daga ate mishshaahena su'mikkirate konne manna huntooti yee huucciyota la'neemmo Muse Maganunniwa girraale. Likkete halaalaanchu Maganu manni assate hasiisawo konne mannu daafira huucca Maganu manni. Yoonaasi ledo taashshitine la'e Musenna Yoonaasi. Yoonaasi Nanawete manni mayira iso Maganu insa mayira gatonayi Nanawete manni gatonayi yaamame lubbote heeranna afammonkunni ille'ya la'ankunni reyo woyyitaae Magano ikkewona shitewoni baxxane maara mannu gatewo yeeti lowo geya giira maara baalu goofaawo geyo 160 manni maara goofaawo geyo shitewoni Magano. Kuni kayinni Muse taagano konne manna hunattonkunni ane matsaafikkinni borreessotto matsaafi fiitewoni xaano konne darga Magano konne manna gatise huuccanna la'ne Maganu manchi Muse gedeeha ikkate hasiisawo. Bao mannu ba'a hagiirsiisaakkiha ikkate mannu ba'anni hagiidhaakkiha ikkate hasiisawo. Cubbaataamoho wi'laha ikkate cubbaataamu xeertire ha'noha ikkate dandaanno xeertire harirono hiittoo cubbi giddo uwirono Magano konne manna huni dihuuccawo. Maganu manchi gatisi Magano gatono. Phaawuloosi maanilla bao wogana'ya manni'ya daafira Ayihudootu daafira may ane baeenna insa gatta. Roome maxaafa la'ne Maganu mannetto Muse hakkuyi bushu mannira huuccinota la'ne Maganu eltote wo'miyo Maganu eltote wo'miyo Maganu yine kayinni Maganu elto digodo'linanni. Elto Maganunniti rakaso dikkitino. Maganu elto hasi'ni gede ha'nara woraqata fiqaadunni aduyita difajjita. Kiise'yara noohu makiina adha'nayi fajjote woraqati polise dagguro diwaajjeemmo kunaati yee. Eltotenni gata kunaati eltonte gatoommona hasi'ni gede ha'nayita harate difajjita. Eltote gatiyo manchi layirayi hara. Dihaariimmay Maganu elto. Mannu wixi'noha hakkoye mixxawo yaanno Maganu qaali. Wixi'noha mixxawo mannu. Kunnira Maganu ikkirono hakkoye manna hunate huneemmo. Kuni manni ane tonne geeti dogiyoe. Tonne fonqoleo. Isi Maganu tenne assate dandaanno, isi Maganu tenne assate dandaanno. Tonne dimitte dilame disase tonne. Kunnira hatte hexxote baatto de'a yino Maganu. Zawulqi 14 kiiro 13 geeshsha. Baal doogote goofu. Hakkii fultu manni giddo ammanate jawaattewori doogote ilantureetilla e'eona baalu ka'ii Gibitsete fuli manni baalu ammana hogansanni ka'nohunni doogote aanaati goofeyo. Goofimarchoho mansa mulla hasiisaakki bareeda akkate ikkiro ammananna bareende danchatena ka ikkitiyokki bareende bareedaho yine mannu Maganu aana bareeda akkate dasiisa. Dargiweelo bareeda akkate dasiisa. Xooqa hasiissiro xooqate hasiisa. Xooqqooti yinanniti kullannanke lophinoomo xooqa dancha. Dandiinannikki ledo disharramma. Maganu ledo sharro dasiisa. Maganu aana nafa bareeda ikkiteyo Israeelete. Insawi afi'neemmo rosi maati? Goofimarchoota gudayi noommo techonkero sena insawi afi'neemmo rosi maati? Umi Qorontoosi 10 la'nummoha ikkiro kiiro 15 kayise nooha la'neemmote Phaawuloosi Israeelete ooso lawishshiishsha kayisawo. Insa assituro hiitto ikkite heedhuro kayisawo. Mittu mittunku kayisayi mayyaanno? Insa wole Magano magansidhu gede ninkensa gede wole Magano magansidhonke yaanno. Wole Magano magansira insa doogote gatissuha ikkiro ane gatissuha ikki mikinaandi. Maganu anerano insarano taalo. Insa aana hanqi Magani ane aana hanqaakki korkaati. Maganu busha dibaxa. Busha assaaha mancho digiwaano cubbarraamo digiwaano cubbo dibaxa Maganu. Kunnira Phaawuloosi insa gede wole Magano magansi'noonke yaa. Hakkiichi kae ansessin soorrinoonke. Insa ayyaanaame soorrono maalu soorrono daggurti. Ayyaanaame soorro yaa kalaqeyoha Magano agurre haqqaho kinchoho wole Magano magansira soorrate. Maalu soorro kayinni Maganu faqqadeyo adhanna adhamate gobbaanni xaadooshshe assate. Lamenta soorro insa mereero leeltino. Phaawuloosi hatto assituri soorrituri 260 manna ikkaa manni Doogote uwe gatino. 2,300,000 የሚሆን soorransanni ka'nohunni lame tunsonna 600 manni doogote gatino. Maganu taaga soorriture aana hankiro teo muushshi diya. Hakkichi kae assiteyo cubbinni ka'nohunni lowo dirooti doogote aana. Shoyilluu barri iillinanni doogooti. Shoyilloo diro doogote keeshshitino. Tenne alame ninke doogonna insa doogo taashshinanni la'nanni. Insa doogo barahu aanaati insa hadhinohu. Tini alameno barahaho. Cubbu barahaati. Lowore macciishshineemmohu miidiyaho halaaleno kaphono roore kapho kulankiyo miidiyu. Hakkiichi sa'ne duduwuno kaphu duduwi. Silkeno togo assinayi honsayi. Sammi soodo jammarre hawarra geeshsha. Marre ofollinayi intayi angayi no. Busha filme no. Gamu afeyo gamu afeyokkita hattee kayise dihasaweemmo. Busha leellishawo busha misile leellishawo filme. Kunni diri giddo hanni konne lai hanne konne lai yitawo alame noo ha'nayi wote layi'nayi hara hasiissanno. Layi'nayi ninke addi mannaati Maganu mannaati albira xa'mama no mannu wixireyoha mixxawo konne dicoyireemmo konne diborreesseemmo konne darga doseemmo yinayi layi'nayi woshshaado noo darga layi'nayi harate hasiissanno. Tini alame tenne alame aana woshshaado wo'mitino. Israeelete ooso hattee la'ukki hadhino daafira woshshaadote e'e gooffino gudisante. Maganu umosi fonqolta Maganu tenne assate dandaanno togo assate dandaanno yitanna la'neemmo. Israeelete ooso hagiirre afirate hembeelante kawanna ka'a koye afirammo hagiirre dafidha hakkiichira marre afidhaakki darga hagiirre afidha. Moola bale waa fushshitaakkita u'mitaasi tewono hattoo mannaati la'neemmo. Keere hasirawo hagiirre hasirawo. Fooliishsho hasirawo. Afi'nayikki darga fooliishsho noohu Yesuusiwaati. Keeru noohu isiwaati. Afi'nayikki darga mittore hasirawo manchi lowo geeshsha mararsawo. Hatto assitanna afeeti mitte hige Isaayyaasi lowo geeshsha mararino. Mannu hagiirre hasirawo afi'nayikki darga hasiranna afe ki'ne koo manna ki'ne manna mayiraati wote'ne sammi yitine duntinannihu? Duushshaa'nekkirira gooro'ne fushshaakkirira mayira fushshidhinanni? Amme agge mulla agge. Israeelete ooso doogote aana hembeelantino fooliishsho hooggino. Hembeelama fooliishsho hooga Maganu aana insa gashshitawori aana ka'aa gede assitino. Hakkuyi ka'nohunni Maganu hanqeenna taaga Gibitsete fulturi baalu doogote gooffeenna doogote aana ilanturi calla hexxonsa Maganu uyinonsa hexxo hatte baatto ragidhino. Kunnira insawiinni roso afi'ne ninkeno ha'nayi hee'noommona doogote aana hee'noommona doogote aana Maganunni fooliishshi'ne hembeelama agurre kunni agani giddo fooliishshote yaanno qaale seekkineeti xa kunni sasu agani giddo hige hige daanno qaaleeti. እንደውም birxichinke waanu kunni sase agani giddo rest in Christ Kiristoosinni fooliishshirate daafira. Kiristoosinni fooliishshirate daafira. Dambalu dayiro aye mayino daa Kiristoosinni fooliishshirino manchi. Hagiirre Maganoho hajajama gashshootu aana hajajama halaalu garamaa wote no mitto diwaajjawo goxicho dancha afi'no tenne wulaano daggawa heeshsho noose yaate. Na Israeelete ooso wole Magano magansiransa Magano fonqolansa insara dancha dafidhe hakko assite daa mee geete hamashshunni hamashshu iddeshinonsa Maganu insa aana hanqiro ninke aana muushshi yaanni alawonke. Insa assituta insa hadhu doogonni roso afi'ne ninke doogonke Yesuus Kiristoosi ledo afi'ne woyyiteyo heeshsho hee'namoraati hasiisaankehu. Baalankanni Maganu maassinonke techonke rosi koye uurra yaate. Keerun. Paaster Mootichu batise maassirohe. Baxantino roduuwa Maganu addi asse rosiisiyonketa ammanneemmo. Tenne xiinxallo giddo Maganu su'mi maassaminoha ikko. Suffe heedhahonke xiinxallora Maganu fajjo daggawo lamalara The Roots of Restlessness ወይም fooliishsho hoogate kaima buicho yaanno birxichinni Maganu qaale xiinxallineemmoha ikkawo. Hakka geeshsha Maganu elto Maganu ayyaani baalinke ledo ikko. Maganu daganke gobbanke keerunni agaro Magano galante ane ledo gumulote widira iillineemmoha ikkawo. Galanto. Mootichankenna annanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira maassami. Xiinxallonkera kaa'loottonke daafo su'mikki maassamo. Atey fooliishshi'nammora raataamboommorenna shittinoommore ikkineemmokki gede kaa'linke. Banxeemmohe mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Daggawo lamalara xaandamo geya mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme.